Merhaba arkadaşlar, hepiniz iyisinizdir umarım. Bugün sizlerle Whitehouse Survivor Kanyon Çarpışması etkinliği ile ilgili konuşacağız. Yeni PvP etkinliği hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz ki henüz sadece ilk 100 eyalete gelen bir etkinlik. Yakında diğer eyaletlere de açılacak. Tahminim Dökümhane Savaşı gibi belirli aralıklarla her eyalete geleceği yönünde. Videomuz iki kısımdan oluşuyor. İlk kısım etkinlik hakkındaki temel bilgileri ve ödülleri göstereceğim kayıt aşaması olacak. İkinci kısımda ise savaş ve taktikleri anlatacağım. Haftanın farklı zamanlarına çektiğim iki kısmı sizlere birleştirip sunuyorum. O zaman vakit kaybetmeden ilk kısma geçelim. Kanyon çarpışması macerası başlıyor. Burada çok sayıda antik gif bulundu. Bunlar arasında dünyanın geleceğini kurtaracak bir şey olabilir. Bayiti bize bunları söylüyor. Geronimo diyor ki, bizimle birlikte donuk istihkamın gözüne kestirmiş toplamda 3 grup var. Avantaj kazanmak için buraya önce biz ele geçirmeliyiz dediği 3 ittifak arkadaşlar. Bunlardan biri de bizim ittifakımız olacak. İstihkam ve etrafındaki kontrol noktalarını başkalarından daha uzun süre işgal etmek, sırları açığa çıkarmak ve zafere ulaşmak için çok önemli diyor. Evet, başta istihkam olmak üzere harita üzerindeki yapıları kontrol etmenin öneminden bahsediyor. Ben hazırım, seni bekliyorum diyor. Şöyle gördüğünüz gibi 3 günlük bir başlangıç süreci var etkinliğe kadar. Şimdi sizlere eğitim kısmına etkinliğin nasıl olduğu ile ilgili bilgileri göstereceğim. Savaş 3 aşamaya ayrılmıştır. Birinci aşamada olabildiğince çok sayıda tarafsız yapıyı işgal etmeniz ve düşman yapılarının kontrolünü ele geçirmeniz gerekir. Yapılar işgal edilerek kazanılan puanlar galibiyet için önemlidir diyor. İkinci aşamada kale savaşı başlayacak. Bu kaleler önemli yollar üzerinde bulunduğundan dolayı bunların işgali savaşı kontrol etmek için çok önemli. Burada hem birinci aşamadaki yapıları hem de kaleyi kontrol etmek önem taşıyor arkadaşlar. Çünkü hem buradan düzenli puan almamızı sağlayacak hem de önemli noktalara ulaşım için bunları almak gerekecek. Kanyonun ortasındaki donuk istihkam 3. aşamada açılacak. Burası herkesin en büyük hedefidir. Çünkü burayı ele geçirmek savaşın sonucunu ciddi anlamda etkiler. Donuk istihkam puan kazandırmanın yanı sıra onu ele geçiren kişiye de ciddi bonus puanlar kazandırır. İyi bir taktik uzmanı yakıtını akıllıca kullanmanın önemini çok iyi bilir. Savaş alanında birlikleri oynatmak, görevlendirmek, ilerletmek, geri çekmek ve diriltmek için yakıt gerekir. Zaman içinde sürekli otomatik olarak yakıt elde edeceksiniz. Bir koruyucu olarak atandığınızda ise yakıt alım hızınız artacak. Bu yüzden doğru zamanda doğru kişiyi koruyucu olarak atamak önemli olacak arkadaşlar. Farklı yapılardan boyutları birbirinden çeşitli olan farklı savunmacı türleri bulunuyor. Savunmacılar kendi yapılarından ayrılmayacak, bunun yerine öldükten bir süre sonra dirilecek. Ele geçirilmemiş yapılardaki savunmacılar savaşan tüm şeflere düşmandır. Ancak yapı ele geçirildikten sonra işgalcilere hizmet ederler. Yani siz bir yeri ele geçirdikten sonra o yeri savunmanız çok daha kolay arkadaşlar. O yüzden ilk ele geçirmenin önemini unutmayın. Bir yapıdaki savaş sırası ekiplerin oraya varış sırasına göre belirlenir. Her savaşın sonunda kazanan ekip sıranın sonuna gönderilir. Yenilen ekip ise Hisar'da tekrardan dirilir. Hisar dediğimiz bizim başlangıç konumumuz arkadaşlar. Eğer ölürseniz oradan diriliyorsunuz. Eğer karşınızdaki rakibi yenerseniz de sıranın sonuna dönüyorsunuz. Diğer arkadaşlarınız yarışıyor ve tekrardan sıra size gelebiliyor. Dost bir ekip saldırı veya savunma için sıraya girdiğinde toplamda 5 ekibin olduğu bir binada savaşa giriliyorsa savaş süresini kısaltmak için savaş hızlandırmalarını kullanmak üzere elmas harcayabilirsiniz diyor. Yani siz o ilk 5'e giremediyseniz bile elmasla hızlandırarak ilk 5'e girebilirsiniz mücadele için arkadaşlar. Sıradaki 5 ekip varken yakut kullanarak ekibinizi ilerletebilir, yakındaki düşman yapılarına saldırabilirsiniz. Ancak bu yapının dost yapılara bitişik olması gerekir. Geri çekilmeyi seçerseniz de biraz kayıp vererek bitişikteki bir dost yapıya geri çekilebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tane düşman yapı, bir tane dost yapı koymuşlar. Geri çekildiğinizde küçük bir hasarla geri çekilebiliyorsunuz veya başka bir düşman yapıya da saldırabiliyorsunuz. Ekibiniz bir savaşta değilken belirli yapılarda yakıt harcayarak görevlendirme yapma seçeneği oluşur. Ayrıca bunları dağıtabilir ve Hisar'da dirilmelerini sağlayabilirsiniz. Yani burada diyor ki ister konuşlandırma yapın, ister de Hisar'da diriltme yapın. Bunlar için yakıt gerektiğini söylüyor. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane burada seçenek var. Düşmanı ezerler, durdurulamaz ve yüreklidirler diyor. Buz gibi soğuk, sağlam gibi çelik gibi
sağlam çelik gibiler diyor. Şiddetli alevlerden doğmuş, asla sönmez, bitmeyen savaşlar asla sona ermez diyor. Burada da buz muhafızı, alev muhafızı ve fırtına öfkesi gibi 3 tane seçenek sunuyor ittifaklar için. Ödüller ise şu şekilde arkadaşlar. İttifak sıralaması ödülleri arasında gördüğünüz gibi ciddi ödül farklılıkları yok. 3000 para veriyor, 2000 para veriyor, 1500 para veriyor. Esas farklılıklar, ödül farklılıkları ise kişisel sıralamalarda ortaya çıkıyor arkadaşlar. Çünkü kişisel sıralamalarda gördüğünüz gibi gayet güzel ödüller mevcut. Mitik parça, donanım, hızlandırma, eğitim hızlandırması gibi gayet güzel ödülleri var. Ayrıca lejyonunuzun kaçıncı sırada tamamladığına göre de alacağınız ek ödüller var. Birinci sıradaki ittifak, ikinci sıradaki ve ittifak ve üçüncü sıradaki ittifak arasında bu esas burada ciddi farkları görüyoruz. Gördüğünüz gibi birinci sıradaki ittifak 18K mağaza parası alırken ikinci sıradaki ittifaksa sadece 13K alabiliyor. Bu aradaki 5K demek en az 4-5 ekipman demek. Mağazadan alınacak 4-5 fazla eşya demek. O yüzden esas farkları burada görebiliyorsunuz. Üçüncü sıradaki ittifaksa sadece 9000 puan alabiliyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi gelelim kurallar kısmına. Bu kurallar kısmı aslında dokümaneye benziyor. Zaten gördüğünüz gibi birinci kuralda da güçlü liderler tablosundaki ilk 20 ittifak dokümane savaşı için uygundur yazmış. Burada çeviri hatası olmuş gördüğünüz gibi. Bunu değiştirmeyi bile unutmuşlar. Çünkü gerçekten kurallar kısmı dokümane ile oldukça benzer. Zaten kayıt aşaması da öyle. Onu da göstereceğim sizlere. Burada ilk ve ikinci lejyonun açılması için gerçekten aktif bir ittifak olması gerekiyor. Yani 40'tan fazla aktif üyenin olması gerekiyor. Sizin ise savaşa katılabilmek için fırınınızın 16 seviyeden yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. Yapı detaylarına geldiğimizde çok da bir detay vermemiş açıkçası. Zaten başta da gösterdiği 1800, 1800, 660, 180 gibi kazandırdığı puanları gösteriyor. Onun dışında öyle elle tutulur bir detay yok açıkçası. Yani hangi yapı ne kadar yakıt veriyor mesela onunla ilgili bir bilgi yok. Acaba hepsi eşit mi yakıt veriyorlar? Onu hani savaş alanında daha net görebileceğiz. Burada mümkün olduğunca yani ne kadar yapı fazla tutabilirsek o kadar iyi olacak arkadaşlar. Çünkü dokümane savaşı gibi biriken bir puan söz konusu olacak. Bunlardan düzenli olarak dakika başında gelen. Buradaki fark da alınan puanların dokümandaki gibi etrafa saçılmaması. Etrafa da saçılmayacağı için ilk andan son ana kadar ne kadar çok tutabilirseniz sizin için o kadar faydası olacak arkadaşlar. Evet, ödüller kısmına zaten biraz önce beraber bakmıştık. Bu şekilde ittifakınız derecesine göre farklı ödüller alıyorsunuz. Şimdi bir de mağazaya bakalım. Mağazada neler varmış? Mağazada da güzel eşyalar var. Donanım eşyaları, tılsım eşyaları, esans taşı, hızlandırıcılar. Yani ihtiyacınız olan her türlü eşya mevcut. Hatta hayvan geliştirmesi için gerekli eşyalar bile var. Şimdi savaş aşamasına görüşmek üzere diyorum. Ve geldik savaş kısmına. Normalde biliyorsunuz ki savaşa katılmak için elimden geleni yaptım. Birinci eyalette açtığım hesabımla hızlıca elmas ve hızlandırıcı basıp fırınımı 16 seviye yaptım. Savaş talebi oluşturup lidere beni kadroya alması için mesaj bile attım. Hatta yedek olmaya bile razıydım. Çünkü yedeklerin tek farkı 3 dakika alana geç girmeleri. Bu aşamada zaten hazırlık aşaması olduğundan çok da bir şey kaybetmeyecektim. Ama hiç beklemediğim bir şey oldu ve eşleştirme sürecinde 2 gün sandığım için savaşın cuma günü olacağını düşündüm. Perşembe akşamına müsait değilim, telefona hiç bakamadım. Sonradan maalesef ki gördüm savaş kaçmış, o yüzden kayda alamadım. Size net bir savaş görüntüsü veremeyeceğim arkadaşlar. Ama yerli ve yabancı kaynaklardan elde ettiğim görüntülerle, takım arkadaşlarıma sorarak edindiğim bilgilerle ve de yaptığım araştırmalar sonucu savaşı çözdüm diyebilirim. Size güzel taktikler ileteceğimi düşünüyorum. Biliyorsunuz ki bugün pek çok eyalette kanyon çarpışması etkinliği başlıyor. Çarpışma savaşına günler kalmışken gelin taktikler üzerine birlikte konuşalım. Ben kendi fikrimce size taktiklerimi ileteceğim. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın lütfen. Çünkü daha çok yeni bir etkinlik olduğu için beraber fikir alışverişi yapmak çok önemli olacak. Günler sonra savaşta galibiyet elde edebilmek için sizlerin de fikirleri çok önemli arkadaşlar.
İlk olarak savaşta 3 adet asker dizilimi yapmanızı istiyor. Burada en iyi hero'larınızı eşit bir şekilde dağıtarak diziliminizi oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi güçlerini de gösteriyor zaten. Asker sayısını ise sistem otomatik olarak 300.000 olarak atıyor. Buz ateşi madeni etkinliğinde olduğu gibi en yüksek seviye asker seviyenizle full dolduruyor ekibi. Savaş ekranında ise Dökümhane Savaşı'na benziyor diyebilirim. Yukarıda ittifak puanını ve ittifakların dakikada ne kadar puanın arttığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca bu ekranın altında hemen sağ tarafta da savaş haritasını görüyorsunuz. Bu haritaya da baktığınız zaman kimin nereye işgal ettiğini görebileceksiniz. Çünkü ittifakların kendi rengini alıyor işgal edilen noktalar. Özellikle ortadaki donuk, istikam ve bağlantı noktalar burada önem taşıyor arkadaşlar. Savaş 20 dakika süren 3 aşamadan oluşuyor. Hatta ilk aşama 17 dakika sürüyor diyebiliriz. Çünkü 3 dakikalık bir hazırlık aşaması var. Savaş başlar başlamaz haritadaki tarafsız yapıları işgale başlamalısınız. Böylece bir an önce işgal edip puan kazanmaya başlayabilirsiniz. Bakıldığı zaman ilerlenebilecek 3-4 kol var. Ama siz intikal hakkınızı bu kollara bölmeyin bence arkadaşlar. Çünkü hep bir koldan ilerlerseniz hem karışıklık yaşamazsınız hem de daha az yakıt tüketmiş olursunuz. Çünkü bir koldan başka bir kola geçmek çok daha fazla yakıt harcıyor. O yüzden ittifak içinde yönleri paylaşın ve herkes bir yönden ilerlesin merkeze doğru. Böylece tarafsız yapıların işgalini hızlı bir şekilde gerçekleştirmiş olursunuz. Çünkü her yapıda paralı askerler var. İlk olarak onları yenmeniz gerekecek. Onları yenmek zaten çok da zor olmuyor. Bir yapıyı önce işgal etmenin önemi burada ortaya çıkıyor. Çünkü yendiğinizde tarafsız askerler artık sizin tarafınıza geçmiş oluyor. Yani bir yapıyı savunmak çok daha kolay. O yüzden merkezin açılacağı zaman yakınlarda hazır olmak ve üst üste birlikleri yollayıp merkezi işgal etmek çok önemli. Birçok savaş videosu izledim ve çoğunda merkezi ilk tutan kişi uzun süre elinde tutmayı başarıyor. Bazılarında son anda başka ittifakların aldığı da oldu ama genel olarak merkezi tutan kişi oldukça avantajlıydı. İlk olarak bu alan savunmasının önemini anlatarak başlayacağım arkadaşlar. Bunu da numaralı harita üzerinden detaylı bir şekilde yapacağım. Şimdi haritada gördüğünüz gibi S ile gösterilenler bizim kendi ittifakımız olarak düşünün. S18, S27 ve S31 gibi yerlerdeki noktalardan alt ittifağa geçiş yapmanız mümkün. Veya S19, S28 ve S30 gibi yerlerden sağdaki ittifağa geçiş yapmanız mümkün. Peki hangisinin bölgesine geçiş yapmalıyız derseniz burada da daha güçsüz olana yönelin derim. Zaten savaş başladıktan bir 10 dakika sonra kimin daha güçsüz olduğunu ve bölge kaybettiğini göreceksiniz. O zaman yapmanız gereken daha güçsüz olup bölge kaybeden ittifağa saldırmak olacak. Diğer ittifağa yakın olan bölgeleri ise sadece savunmayı hedefleyin. Oraya da adam eksildikçe sürekli tamamlayın ve düzgün bir şekilde savunmanızı yaparak sizden bölge almalarına engel olun. Diğer taraftaki güçsüz ittifa ise işgal etmek için saldırın arkadaşlar. Çünkü onlara hem siz hem de savunma yaptığınız ittifak saldıracak. Savunma yaptığınız ittifak sizden bölge almakta zorlanacağı için o da bu güçsüz ittifağa yoğunlaşmış olacak. Böylece ilk aşamalarda en güçsüz ittifakı baştan elemiş olabilirsiniz. İki tarafla birden mücadele etmeleri çok zor olacak ve puanları çok düşük kalmış olacak. İkinci aşamaya geçildiğinde ise kaleler açılıyor. Kalelerin iki açıdan önemi var. Birincisi yüksek puan veriyorlar. 1800 puan gibi değerli bir puan getirisi var. İkincisi ise kritik noktalarda bulunmalı. Diğer alanlara geçilecek yerlerle bağlantılı olmaları. O yüzden korunmasına önem verilecek yerlerden biri oluyor. Bu arada R4 ve R5'lerin önemli bir görevi de işgal edilen yapılara koruyucu atamak. Çünkü koruyucuların yakıt kazanma hızları artıyor. Bu savaşta en önemli unsurlardan biri de yakıt olayı. Başlarda 3K gibi az yakıt harcanırken ileride mesafeler arttıkça ve ölme dirilme durumları arttıkça mücadeleye dahil olabilmek için 30K ve hatta daha fazla yakıt harcamanız gerekecek. Üçüncü aşamada donuk istikama geçişte yoğun bir ekip girişi yapabilmek için yakıt sıkıntısı yaşamamak önemli olacak arkadaşlar. Ve evet geldik üçüncü aşamaya. Donuk istikama geçişte her ittifakın iki bölgesi bulunuyor. Verdiğim örnekten devam edecek olursam S30 ve S31 noktaları çok önemli ve korunması gereken yerler olacak.
Bu yerlere en az 4'er kişi hiç ayrılmayacak şekilde atanmalı ve öldükçe tekrar girip içeriği doldurmalı. Merkeze ise en az 8 kişi yerleştirilmeli ve aynı şekilde öldükçe dirilip tekrar girmeliler. Böylece 8 çarpı 3'ten 24 ekip minimum içeride olmuş olur. Sonlara doğru rakip merkeze almaya yaklaşırsa o zaman desteğe başka kişilerden gelebilir. Çünkü savaş sonunda merkezi tutmak çok önemli arkadaşlar. 50.000 puan veriyor ve en sondaki ittifak bile birden birinci olabiliyor bu puanı aldığında. Ama başta ittifak yönetiminin belirlediği dağılıma uymanız da çok önemli. Kim nereye tutacak, nereye koruyacak, kim nereye saldıracak, bunlar önceden planlanmalı. Yoksa ciddi bir kargaşa oluşur. Birden hiç anlamadan merkeze giden iki kolu kaybediverirsiniz. Böylece içeriye de ekip gönderemeyeceğiniz için merkezi de kaybetmiş olursunuz. O yüzden S-30 ve S-31 yapılarını tutan 4'er kişi oradan hiçbir koşulda ayrılmamalı. Merkeze yardım gerekiyorsa yardıma o kişilerden kimse gitmemeli. Diğer kişilerden birileri gelmeli desteğe. Yani orada 4 çarpı 3'ten 12 yapıp sürekli bulunmalı. Biri öldükçe dirilip geri dönmeli. Ayrıca orada da olur da birinin yakıtı bir kalmaz, bir durum olur, dirilemiyordur, tekrardan olaya dahil olamıyordur. O zaman da arkada bekleyen kişiler olaya dahil olmalı ve oradaki eksiklikleri tamamlamalı. Yani ekibinizde yakıtını dikkatli kullanan ve çok harcamayan da birkaç kişi olmalı. Acil durumlarda devreye girmeli. Zaten korunacak noktalar belli. O noktalar iyi korunuyorsa onların arkasında kalan bölgedeki kişiler çok yakıt harcaması gerekmez. O kişiler de sizin acil durum ekibiniz olmuş olur. İşin özeti bu arkadaşlar. Birinci aşamada hızlıca bölgenizdeki yapıların işgali, ikinci aşamada kale ve diğer önemli noktaların korunması ve güçsüz ittifakın işgali, üçüncü aşamada ise hızlıca merkeze girme ve kontrolü ele geçirme. Tabii bu anlattığım planda en az 20 aktif oyuncuya ihtiyaç oluyor. O yüzden kayıt aşamasında gerçekten katılabilecek kişileri kaydetmeye çalışın. Etkinlik taktikleri konusunda fikirlerim bu yöndeydi arkadaşlar. Sizlerden de yorumlarda fikirlerinizi mutlaka bekliyorum. Bu sefer savaşı tam olarak çekeceğim Allah'ın izniyle. O savaş videosunda taktikler üzerine daha net konuşuruz. Herkese kanyon çarpışması savaşında başarılar dilerim. Siz de daha fazla video gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.